بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера суннат хьахор ду вай. 324-гӀа ду хӀара. سنة إهداء الطيب. Ӏатар дуй, хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума, иза совгӀатан ялара суннат хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, كان يحب الطيب والتطيب бохуш дӀадоло кху муаллифо. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дезар боху. Ша Ӏатар дезар цуьнан, и Ӏатар тохар дезаш вара и боху. Анас бохуш сахьабичо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла: حبب إلي من الدنيا النساء والطيب وجعل قرة عيني في الصلاة аьлла. Шена, кхечу риваятехь من دنياكم аьлла деана, шу дуьненах шена хаза дина ду, дезаш, النساء, зударий безар а, والطيب, Ӏатар дезар а. ТӀаккха адама Дала шен чу биллина болу кхолламций адама тийсаш долу хӀуманех ду и шиъ а, хӀо дуьненах долчунах. ТӀаккха зударий безар хилийта иза боьрша стагана, я и Ӏатар дезар а. ТӀабӀан, и зударий безар бохуш дерг хийла разникъ лелош болчарна бохуш кепара дагада йиш йолуш хӀума дац иза. ШариӀато бехкам болу барамаш юккъахь. И шариӀато бехкам болу барамаш ларбеш, цуьнан барамаш ма-баххара и ялаяр, цуьнан хьукъукъаш кхочушдар, тӀаккха цуьнан хьалха цӀийнда шен дохуш долу декхарш кхочушдар, и ша дерриге оцу барамашций хила дезаш ду-кх и, уьш безар. والطيب, Ӏатар дезар а, ай хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума, иза езар. وجعل قرة عيني في الصلاة. И хьалхара шиъ а дуьненах долу хӀума ду, цуьнан хаза динарг. ТӀаьхьа цо хьахийнарг иза эхартах дерг ду. وجعل قرة عيني. Шен синпаргӀато, шен дег паргӀато, тӀаккха сукун, тӀамаънина олу цунах Ӏарбаша дуьйгӀина, хьан ойланций, хьан дегаций, хьайн сийций хьо паргӀат волуш, спокойствие йолуш, оьрсийн маттахь ма-аллара, في الصلاة, и дина шена Дала ламаза тӀехь аьлла цо. Ай ша ламазе дӀахӀоьттинчу хенахь, и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и берриге и синпаргӀато, и дерриге хаалуш хилла-кх цунна, оцу ламаза тӀехь синпаргӀато карош хилла-кх цунна. وكان كذلك боху, يحب التهادي. Иштта оцу Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дезачунах дара хьуна боху, совгӀатан хӀума ялар, эцар дуй иза. Абу ХӀурайраса дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира аьлла: تهادوا, совгӀаташ вовше луш хилалаш, تحابوا аьлла, вовше дезар ду шу аьлла. ТӀаккха хьайн совгӀат луш волу стаг хьалха хьуна веза ма везий, хьайна везачунна иза яла лууш хуьлу хьо. Бусулба нахана юкъахь церан дегнаш, тӀаккха церан вовше юкъахь болу безам чӀагӀбийр болу хӀуманах ду иза вовше совгӀат луш хилар. Дала и суннат кхочушдечарах дойла вай. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и ши сунната, и Ӏатар тохар, и Ӏатар дезар суннатий, тӀаккха и Ӏатар совгӀатан далар суннат шиъ а гулдира хьуна боху. И мичахь деана хьуна аьлча, Анас бохучо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أنه, и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀара Анасо ша боху, أنه كان لا يرد الطيب. ХӀо Анаса ша шена Ӏатар деллачу хенахь, лучу хенахь, юхатухуш ца хилла-кх цо иза. ХӀан, дӀавала оьшуш дац олий дуьйгӀина, и Ӏатар шена луш долу Ӏатар дуй, юхатухуш ца хилла. وزعم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يرد الطيب. И ша юха ца тохар стенна тӀе дигна цо хьуна аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена Ӏатар лучу хенахь, и Ӏатар юха ца тохара цо боху. Ца оьшу бохуш, я оьцур дац ша бохуш, дуьхьал ца валара иза, Ӏатар лучу хенахь хьаэцара цо, хӀунда аьлча дезаш хилла цуьнан Ӏатар. Абу ХӀурайраса дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: من عرض عليه ريحان فلا يرده, боху. Шена хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума шена кховдийча бах. فلا يرده, юха ма тохийла цо аьлла ду. فإنه خفيف المحمل طيب الريح. Ша лело атта хӀума ю иза, хьожа хаза йолуш хӀума ю иза аьлла цо. Райхьана, хӀокху хьагӀийна йолу райхьан иза тӀейолуш йолу хӀума ю иза, шен хаза хьожа йогӀуш йолу, цхьа бецан хелиг санна йолу хӀума ю иза. Делахь оцу юккъе массо а кепара долуш долу Ӏатар оцу райхьан бохуш долчу дешана юкъадогӀур ду аьлла хьагӀийна. Цундела муьлхха Ӏатар хьайна делча и юха ма тохийлахь, хӀунда аьлча и оцу хӀуман чохь, и кегий пузырёкаш чохь хуьлу уьш, Ӏадатехь тхан хӀо заман чохь къаьстина дукха юхкуш ю уьш оцу кепара. Лело атта ю иза, еза яц иза. ТӀаьхьа хьайна тоьхча а цуьнах хьожа хьоьх кхетча, гӀуно хаза уллехь волчунна йогӀур йолуш кепара дика хӀума и йолун дела. Кхечу хьадисехь хьагӀийна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «من عرض عليه طيب فلا يرده، فإنه طيب الريح خفيف المحمل», аьлла. И вай хӀинца хьагӀийнарг иза маьӀна долуш хьадис ду иза. Кхечу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу хӀуманна ишар еш дуьйхьна билгалдина хьуна боху, Абу Мусас дийцина хьадис далла доккхо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «مثل الجليس الصالح», дика волуш волу накъост вуй, эцуьнан кица хьоьца юххе а хуьттуш, я хьоьца охьа а хуьйшуш волуш волу дика накъостий, вон накъост вуй, оцара шина кица далош тардина-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара шина хьал тенах тардина хьуна аьлча, «كحامل المسك», боху, «ونافخ الكير». Шеца Ӏатар лелош волу стаг вуй, эцуьнах тарвина диканиг. Вониг а, и цхьа левсе олуш цхьа хӀума ю-кх, аьчка пхьарнаш буй, оцара и цӀе сов йоккхуша, иштта миха олу-кх цунах оьрсаша, мох тухуш йолу хӀума ю иза. Кузнечный цех чохь лело-кх уьш обычно. И левсе лелош верг санна ву аьлла, шолгӀаниг, вониг. Цара шиннах тарвина и диканиг, вониг. «فحامل المسك», боху. Миск шегахь долуш верг, «إما أن يحذيك». Масалан, Ӏатарш духкуш туька ю цуьнан. Ле ша духкуш лелаш ву иза, масалан. Иза «إما أن يحذيك», боху. Хьо и волчу ваханчу хенахь, и волчу хьо нисвелчи, цо хьуна ле Ӏатар лур ду хьуна цо боху. Я тӀе хьокхийла цо хьуна, иза бен дац. «وإما أن تبتاع منه». Я цуьнгара ахча а дала оьцур ду ахь. Оьцуш йолу хӀума а гӀуно пайде а йолуш, хаза а йолуш, хьуна хазахетийтина а ца Ӏаш, хьуна уллехь нисвеллачунна а хьоьгара и хаза хьожа еачи, цуьнан дог-ойла таеш, цуьнан хазахетар совдоккхуш кепара хаза хӀума ю-кх и Ӏатар. Волшебный хӀума ю ала мегар долуш. «وإما أن تجد منه ريحا طيبة», боху. Ахь цуьнгара я эца а ца эцчи, я хьуна цо дала а ца делчи, я и Ӏатар духкуш волчуьнгара хаза хьожа йогӀу хьуна боху, кхин хӀумма а ца хилчи. Дика накъост иштта ву боху. «ونافخ الكير», амма и левсе чу мох бетташ волу стаг, цӀе ягош стаг ву-кх иза. «إما أن يحرق ثيابك», боху. Цо я бедар ягор ю хьан боху. ХӀунда аьлча и левсе дӀасаеттачу хенахь цо и цӀе сов яьккхичи, оцу чуьра и оцу цӀеран сунаш хьала ма кхуьйсий цо, тӀаккха хьуна тӀебожахь, цо и бедарна Ӏуьрг эккхийта там бу хьан, «وإما أن تجد ريحا خبيثة», боху. Я боьха хьожа йогӀу хьуна цуьнах боху. Эцу левсенах зе хьуна ца далахь, и волччохь я боьха хьожа еана, хаза хьожа ца йогӀу хьуна, эцуьнах тарвина вон волуш волу накъост. «فلتكن هذه سنتنا», бохуш дерза дакъо тӀаккха. Цундела иштта хилийла вай суннат боху: «ولنكثر من اختيار الطيب كهدية». Цундела хийла вай совгӀат дала лууш долчу хенахь, делахь хьанегӀан-минегӀан хӀун лур яра те аьлла гӀайгӀане вай дахана дохкучу хенахь дуй, эцу хенахь Ӏатар харжалаш боху дуьйхьна совгӀатан дала, цкъа далахь суннатехь ду шуна иза, шолгӀа далахь хаза хьожа йогӀуш дика хӀума и йолун дела. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. Дала Къуръан чохь аьлла: «وإن تطيعوه تهتدوا». Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.